Hujan ya. Makan pisang dulu. Hanya ya harus. Ini kita satunya dengan istrinya sedang hamil. Selamat datang di alam pedesaan bersahaja. Salam sehat dan sukses selalu untuk kita semua. Selamat menikmati persembahan sajian dari channel Alam Pedesaan Bersahaja. Langit tuh. Mari saja ingin menjaga guys tuh di alam mau. Go green, cintai bumi kita dengan menjaga paru-paru dunia. Oke, inilah aktivitas bolang alam pedesaan bersahaja siang hari pukul 12.58 menit ya. Setelah beraktivitas di kebun karet, waktunya makan siang. Mari makan. Tetap cintai bumi kita dengan go green, bersahabat dengan alam semesta. Salah satunya makan pun makan siang di alam ya. Menikmati makan siang di alam tuh lebih enak ya guys. Tapi kita tidak sempat masak-masak, jadi makan bekal dari dibawa dari rumah ya guys, karena kita kecapean. Ini panas terik, kalau masak masih sekitar 2 jam 3 jam lagi. Menyiapkan kayu bakarnya, bumbu-bumbunya tuh ya. Wow, ternyata sudah mendung sekali itu guys di sana. Semoga tidak hujan ya. Ini hutan-hutan belantara kita simpan, kita rawat, lestarikan ya. Tuh, di antara kebun karet, pohon-pohonan masih kita rawat lestarikan ya guys ya. Ini kebun karet kampung ya guys namanya ini. Nih bekas deres tadi pagi jam 7. Sekarang sudah siang dan angin sudah mulai berdatangan, pertanda mau hujan ya guys. Ini kita berburu dengan waktu. Mari makan. Mari makan. Mari makan siang guys. Sudah sebelum makan kita minum dulu ya guys. Tuh. Haus sekali guys. Udah mau hujan ya guys, kita buru-buru makan pisang dulu. Pisang dari alam juga guys. Kapan perang kita, parang selalu ada ya guys. Siapa tahu ketemu binatang liar seperti ular dan binatang-binatang liar lainnya. Oke, menu makan kita ikan asin ya guys, belum sempat masak. Ikan asin paling praktis ya guys, sama ikan. Ini bersahabat dengan alam, bagi dengan alam dulu ya guys. Makan. Hai guys. Udah kedengaran ya suara petirnya. Semoga tidak jadi hujan kalau ada angin. Makan guys. Makan guys. Sekali guys.
anginnya kencang ya guys, yang mendung besar di sana ya, di sana arah timur, bagian kampung pedesaannya. Ya harus berburu dengan waktu. Guys, cukup 6 suak ya guys, karena mau hujan kita harus lari. Sekali guys. Sekali. Siang-siang kita perlu banyak asupan air ya guys. Nah, kita sudah terkuras keringatnya. Dengarkan suara petir. Akhirnya kita beres-beres guys. Oke, sekian dulu ya. Mumpung anginnya kencang sekali, itu bisa dilihat. Suara-suara angin, dan di sana yang mendung sekali di sana ya guys. Bisa dilihat anginnya udah kencang sekali, tapi di sana cerah ya guys. Semoga di sana masih anginnya bertiup kemanakah. Kalau angin bertiup ke sana, sana pasti hujan. Kalau bertiup ke sana, kemungkinan tidak hujan ya guys. Oke, cukup sekian dulu. Teruslah berbuat baik. Jangan lelah berbuat baik. Cintai bumi kita dengan Go Green, Save Art, Save Trees. Melestarikan pepohonan hutan belantara, menjaga paru-paru dunia agar oksigen bumi kita sehat, lapisan ozon bumi kita sehat, tebal, baik adanya. Makanya kita wajib harus menanam, merawat, melestarikan pepohonan di sekitar kita. Inilah karya sederhana kita anak di Pulau Kalimantan ya. Kita melakukan hal yang bisa, tahu, dan mampu kita lakukan. Sembari kita terus berusaha meningkatkan perekonomian kita dengan berkebun karet, berkebun sawit, dan menanam berbagai jenis pohon. Oke, cukup sekian dulu.